Ndaunduna vha zwi ḓivha ndi vhatondi aka the beatle man. Ro ṱangana vho kha iṅwe mbekanyamushumo ya ḓivha venḓa ḽau. Vha zwi ḓivha uri venḓa ḽi na zwithu zwinzhi zwine zwa ri thusa, miri, zwimela, zwiḽiwa na mini na zwoṱhe. So ṋamusi ro vha farela muri futhi une u khou thusa. Muri uyo ri u vhidza uri ndi mututulwa. Mututulwa ndi muri une vha ḓo u wana ḓakani hanefha, vha umela zwithu zwa yellow zwine zwa pfhi tutulwa. So vhathu vhanzhi vha nga vha tshi dzhiela fhasi, vha nga vha vha sa ḓivhi na zwa uri u thusa nga zwifhio, fhedzi ṋamusi ri khou ṱoḓa vha ḓivhisa nga uri mututulwa uri thusa nga zwifhio, hone thutulwa dzi shuma mini. Mututulwa wone uṋe ndi muri une unga wa ṱhavhanyana khoyu, ri ḓo vha sumbedzisa, ri ḓo ya ra u ṱoḓa ra u wana. Mututulwa ndi muri une upfhi u lafha maṋo, hupfhi thuthulwa dzedziḽa dzone dzine dzi a ita uri maṋo arali a na zwivhungu kana a na zwiṅwe zwithu, thuthulwa hedziḽani dzi a swika hune dza shumisiwa uri maṋo a kone u kilinea kana maṋo a kone u fhola. Na mudzi wa mututulwa nawo upfhi huna zwine wa thusa ngazwo, ya vhilisiwa makanda a hone aneaḽa kana ndi u vhilisa kana mini, fhedzi ri na muḓivhi u ḓo vha sumbedzisa upfhi makanda a hone aneaḽa a ya thusa kha vhana. Vha ḓo ri ṱalutshedzisa uri mututulwa uyu u ita zwifhio na zwifhio, so kha vha dzule na riṋe ṋamusi. Ro dovha ra vha vha mashudu mavhuya uri ri dzula fhethu hune miri minzhi ine ra amba ngayo ri vha ri nayo, so ri ḓo tou shavha ḓakale ra ṱoḓa mututulwa uri vha kone u vhona uri ndi muri wo tou itisa haniho, hone u shuma nga nḓila ḓe. Muḓivhi washu u ḓo vha khou ri bvisela khagala, u ḓo vha khou vha sumbedzisa uri mututulwa u ri thusa nga nḓila ḓe sa zwine ra khou amba ngazwo, so kha vha dzule na riṋe. Mututulwa ndi muri une wa wanala ḓakani, kanzhi kanzhi fhethu ho itaho tshiulu. Mututulwa sa muri muṅwe na muṅwe u thoma nga u mela maluvha uri u kone u aṋwa thuthulwa. Uyu ndi wone mututulwa washu, ayo ndi one maluvha a mututulwa a tshi kha ḓi tou bva u fhufhuma. Ro ḓo ya ra yo ṱoḓana na mututulwa wo aṋwaho, mututulwa une wa vha na thuthulwa dzo no vhibvaho, dzine nga muvhala dzi vha dzi ṱaḓa kana yellow. Mututulwa a si muri une wa nga tou fanyisa na miṅwe lini, fhedzi ndi muri une u mela vhukati ha miṅwe sa zwine vha khou vhona hanefho u vhukatikati ha miṅwe miri. U dovha hafhu wa vha na mipfa nyana ine na musi vha tshi tupula vha ḓo ḓi pfa i khou vha ṱhavha. Afha ndi musi ri tshi khou ka thuthulwa dzashu dzine ri ḓo kona u vhona uri mueni washu a tshi ri ṱalutshedza u ḓo vha a khou amba nga zwithu zwa hani. Ndi dzone thuthulwa hedzo. Zwone ndi vho Flora. Ho vhuliwa muthutulo u thoma nga vhana vhawo. Havhaḽa vha dzivha ḽa vhuṱabi. Ndi vha lafha maṋo. Ee, u dzhia wa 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 dzhenisa hafhaḽa muthutulo heiḽa wa fherula thanda dza metshisi wo kwaṱulela. Ei, ndi mushumo musi. Ee, u khou kwaṱulela hafhaḽa maṋoni na fherula thanda dza metshisi hezwiḽa i tshi thuthuba. Ḽino tshivhungu tsha hone tshi khou fela hone, a tsha ḓo dovha ḽa vha hone. Mututulwa sa hezwi u sa shumi thuthulwa fhedzi, ro ḓo ya ra yo ṱoḓa hune ra nga tou tupula uri ri wane midzi yayo. Izwi hu tshi tupula mututulwa a zwo ngo leluwa nga maanḓa fhasi ho oma, zwi ṱoḓa maanḓa nyana, vha ḓo ita u tou kokodza. Ro ḓo wana muḓivhi washu ane ho ngo tenda u vha phanḓa ha khamera fhedzi o ri u ḓo ṱalutshedza. Nṋe ri tshi ḓa kha mudzi wawo, mudzi wawo ri khou tupula ra u ṱhukhula ra ḓa ra ra fha tshivhasoni mahaleni ra u thuthubisa. Ra dzhia aḽa makanda a hone wa senda nga maṋo wa senda nga maṋo wa shenga nga maṋo au iwe muhulwane. Ri tshi ya kha ṅwana thumbuni yawe u songo dzudzanyea. Ra dzhia hoyo mushonga ra ra kuthe ra dzhia hoyo mudzi makanda ra pfela afha zwanḓani. Ra fhuluṱedza ra fhuluṱedza thumbu ya ṅwana. Ra fhedza ra mu hamulela maḓi aḽa ane a sala mulomoni wanga ano vhavha ndi mu tunzulela mulomoni a mila. Hu mbo ḓi vha vhulwadze ho ṱuwa na tshoṱhe. U vha u tshi khou lwala mini khamusi dangani ṅwana? Dangani hafha wo vha u si na mutakalo u tshi thuthuba u tshi pfala sa nyago o vhofhea dangani. Zwi amba uri ndi vhana hanevha vhaṱukuṱuku avho. Ee, vhana vhane vha dzi tshetshe. Mm. Na mara na honoho wa no nga aluwa. Mm. U ya lafha u ya mu itela wone ya vhutshilo. Zwino iyi midzi a i vhavhi i thesisa hani? I khou vhavha ngori u ḓivha uri wa vhono ndi wone mushonga ndi wone mulafho no dzilafho. Aiwa, nḓevhe ya tsini ya ḓipfela, vho kona u zwi vhona, vho kona u zwi ḓivha. Ndi na vhuṱanzi uri mututula vho zwi vhona uri u thusa nga maanḓa. Miri heyi a i sokou tou vha tshene, ndi miri ine yo ri tshi mela ya vha i na purpose kana ya vha i na zwine ya khou tea u thusa ngazwo fhano vhutshiloni. So Ḓivha Venḓa Ḽau ndi mbekanyamushumo ine i ḓo dzulela u vha sumbedzisa, i ḓo dzulela u vha bvisela khagala uri tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha mela fhano shangoni tshi na mushumo watsho. So ndi khou ri kha vha dzule na riṋe. Mbekanyamushumo ndi Ḓivha Venḓa Ḽau, nga dzina ndi Vhatondi aka the B Town Mayor. Ndo ri ndaa tshifhingani tshiḓaho.